Hello everyone, my name is Father Colin Rothery. I'm a priest of Dublin Diocese and next year the Dublin Diocese will host, along with the whole country of Ireland, the World Meeting of Families. We're expecting many families from Luxembourg to join us. Uh, Pope Francis will come, we're hoping and we're expecting and we're waiting, and we want you to come and join us to celebrate the joy of love in the family. Äh, ich heiße Colin Rothery, äh, ich bin äh, Priester von Irland, Dublin in Irland und ich wünsche die ganze Familie von Luxemburg in Irland, Irland in Dublin die nächsten Jahre gekommen für unsere Welttreffung, die, die Familien. Willkommen alles. Euh, je m'appelle Colin Rothery, je suis prêtre de Dublin en Irlande et je travaille cette année à, à Rome pour la préparation de, de 9e rencontre des familles de Dublin. Euh, je voudrais inviter à toutes les familles euh, de Luxembourg de rejoindre avec nous pour célébrer la joie de l'amour en la famille à Dublin. Merci.